monolavastus on näitleja jaoks mingis mõttes võib-olla teatrikunsti kõrgeim tase, kõrgeim pilotaaž, suurim väljakutse, milleni enamik näitlejatest oma karjääri jooksul ei pruugigi jõuda. Et see on tõesti väga nõudlik žanr, kus näitleja ainsaks partneriks on publik. No võib-olla ikkagi see väga intiimne ja isiklik nii-öelda silmast silma südamest südamesse kontakt, mis proovisaalis tekib. Ja kindlasti ka see, et keskendutus ühele näitlejale annab võimaluse süüvida rohkem detailidesse ja parimas mõttes nii-öelda nikerdada siis selliste peenmehaaniliste nüansside kallal. Andras Tahun on hetkeseisuga Ugala kõige hõivatuim mees näitleja ja miks mitte talle siis tööd juurde anda.